Shibusha mwa, shibusha mwi. Bom. Wakomori watukufu, ngamomba Mwenyezi Mungu ye video yahangu inu nifanyao pvanu, wanadamu wadjo wishiya wayelewe. Nimlwe yapvo Mwenyezi Mungu yarinike djo kana heri, inshallah. Yaribuliye ye kheri yahe ne miwango ya baraka yahe. Insha Allah. Henu udjo mbiwa ya partager she video inu ngiyo très important. Ha makalima riyaishiyao, riyaonao. Wa alaykum salam, Mama Hadidja Bakar. Que Dieu vous protège et protège ta femme, inshallah. Ha video naona naishiya ikao, ça fait mal au cœur. Wakati ikao ngasi harumwa ntsi ya sharia, sha ntsi ya sharia ikao pvwahe yamba hindru kwamba règlement de compte, ikao armes ngazi circuleo. Hunu haina mndru yo udjuwa ukana arme, ukana bunduki harumwa ntsi ya Farantsa. Ngapvo wana wendji wazungulao nizo mo ndziani. E message yahangu ndo wonesa ya ukaya, oui, Asina Mwandji, wa alaykum salam. Ndjeneleze mbapvi o wanadamu ikao walo harumwa réseaux sociaux warongowao, ikao kwatsina pitié ya makalima. Nandzo ndjeni waeleze tant que mwanashe wao. Haukaya eze message zambwao, message vraiment haineux. Ikao wao wandru watsahao état de droit. Riamini ukaya Komori, ye ntsi ya Komori ngapvo msadjadja. Ye gouvernement depuis longtemps jusqu'à maintenant, wandru ngwadai yamba kwamba daula ya haki. Wakomori wontsi pia, haina mndru ngena besoin ya daula ya uhaki. On a besoin à nous tous. Kapvatsi atsudjo handza ye ntsi yahe ikane mandini, izo sontsi pia ngarandzao. No udjo hamba katsu souhaiter, hau yandza mkontsi mwema wahe ntsi uwo mwanadamu wa pewu, izo ndrabo. Sha ngapvo message ikao zambwao zahambwa ni wandru wahe daula haki. Ikao ngamwandzo niwarongoze calmement, tranquillement, tant que mi mwanashe wao. Haukaya e wananyasi, mabedja, mapatriote wahe ntsi ya Komori, ikao jusqu'à maintenant karitsu wadjuwa habari, hauka wo mapatriote. Mi tsi journaliste, ok, Sheikh Mohamed Idriss, ngandjo ubloquer. Harumwa page yangu inu, inu mi tsi journaliste. Je parle ce que je veux dans ma page. Harumwa page yangu murongoa izo mi nandzo avec le respect. Harumwa page ya Comores News, ila page ya ki journaliste. Ngamdjo fanya tant que j'ai envie. Laisse-moi tranquille, je te dis. Eba ni tino munga we journaliste, va là-bas. N'importe quoi. Mnyezi Mungu nahifadhwi ye mabedja, yahifadhwi ye masudja wa Komori. Wasi harumwa entsi yahatru, hahwenda watsahe paix na amani harumwa entsi. Mnyezi Mungu nawahifadhwi, insha Allah. Yahifadhwi wanadamu wendji ikao ngwao harumwa ze prison za Komori jusqu'à maintenant kwadjafungulwa. Riamini yo hasontsi pia ya ukaya e mahakama ngayo mayi. Heni mndru tsudjo kubali, hau heni mndru udjo haraya. Iyo problème ya. Sha ngamwambe appareil hangu. Haukaya ye problème ni ngapvo message haineux ikao wanadamu mrongoa harumwa réseaux sociaux, preuve. presque mlo harumwa ye mabundjilio yahanyu, hewe ngampvao mwaha. Ngapvo message ikao mzilanceo zilo enregistré, za kiupeu, za kicriminalité, riamini ya ukaya, ye daula ya Komori, uyo, mwamba ngapvo criminalité ngariamini yo uka ngapvo. Hauka ngapvo wanadamu ikao wafungwa, ngapvo wanadamu ikao waulwawa, Faina haulwawa kadjafanyisha mahakama. Merci Sheikh Mohamed Idriss. Parce que ngawo hama leo ndo wangaliao direct yahangu. Sheikh, wa unisuivre rangu hale. C'est pas une question que tu me poses. Ulo amba uka pvanu ngawo journaliste. Hauntsudjua ka inu ani. Leo handani, uniwonao harumwa direct. Na semu rantse cinéma, ne pari ya ndrabo yaho iyo. Ye pari yo iri djana. Mri djana bo na semu. Messi kadjafanya hata madzi, Reims, na kipwa ani wa dahu. Hata ntsudjua ni vumbwe mdji, mdru atsudjua mba vumbwe mdji wa wanu. Holiwa, na kipwa wa nkodadziwa. Ka Messi kadjashinda fanya hata madzi, valaba. Wakomori watukufu. Ho hamba Mngu nadjaanlie mabedja Mngu ya wahifadhwi, insha Allah, wari waswili. Uhandza ha Mnyezi Mngu. Parce que wao nde ma Mandela wahatru. Sha, ye message nandzo ni lance pvanu, ndo wambia ukaya hewe, ngapvo message za peu ikao mwambe gouvernement, ngapvo dictature ikao, la plupart yahatru ngariaminio. Wa alaikum salam mtukufu, Président Shaban. Haukaya tsiono video yafanyiwa Paris, yahe madamano ya Paris, ngapvo makalima yatsustahiki. Mnyambe harumwa réseaux sociaux, ngapvo makalima ikao ya kibizari, kamri ya Mnyezi Mngu. Pvola hamba ngapvo criminalité na dictature Komori, kedjabidi mwambe ngamwandzo mfanye dictature hunu Farantsa. Ngamdjo ukaya hunu mahala ni ze armes zidjendao. La plupart wanadamu wendji walo na ze armes. Ngamwexcito wanadamu wauwe wandru. Kariri ya Mnyezi Mngu. Kamzia. Nyi wanadamu ikao mwamba ngamtsaho daula ya haki. Ndrongoo tsi violence. Kamlimite mwazia ba mrongoa hata pvaha ngampvao mwaha. Ibidi rifanye namna ya ushinda risoutenir mabedja, wareiswise, wariwaswili na muo, insha Allah. Rifanye namna ewafungwa Mnyezi Mngu yawalibère, insha Allah, yentsi yahatru ichange. Sha ngamwendao devant tout le monde. Walo wanadamu wendji ye dunia mafihi. Mdo subuti mrongoa makalima ya ukaya naritsahe wandru hunu rido wauwa mndru kadha na mndru kadha, naridjidécider rike pvanu pvwadzima, ritsahe wandru rifanye règlement de compte. Mwanadamu yende yadanguhe ndziani, hau yelale yadjifiye, nyi nde mdo ma responsable. Nganyi ma responsable hewe. Oui, c'est vrai, ngamina buhu, oui. Ni mwadeshe, ça, c'est ça. T'as raison. Tsili Doliprane butasi. Iyo nde message yahangu. Kapvatsi mndru mkomori yatso udjua ke mahakama Komori ngayo mayi depuis longtemps. Kapvatsi mndru mkomori yatso udjua ka ngapvo wafungwa pvatsufanyisha mahakama. Kapvatsi mndru mkomori watso udjua, ani, watso udjua ka pvafanyishiha msadjadja wa voti. Kapvatsi mndru mkomori yatso udjua ukaya izo zontsi pia wandru ngwao hunu ngwatsahao état de droit. Izo ndizo risuheteo. Sha ze ndrongoo ngaze ndo ndziro. Nyi wanadamu ikao nganyi harumwa ema eze place mbali na mbali. Kamzia ze direct zanyu ne ze message. Mwakantsi mavumwa. Hayini mndru yafikiri heli yadjuka hwandze yadje yazingare micro yarongowe. Iyo conseil nimnikaoni. Emakalima muyambao ngayo enregistré. Monsieur le négociateur, l'homme fort. Pomme, mes respects le nationaliste. Hewe, pvwambishiha makalima ikao, makalima ya ki, ani, nasi ngaramba ukaya makalima ngayadjao, hezi liyo Komori ngarelewao. Ngayadjao he problème ilo Komori. Sha, Paris pvwafanyishiha bundjilio, pvwafanyishiha madamano, pvwalawa makalima tsikao bidi yalawe yapvo. Ya ukana ridjiundjiliye rike groupe, mdjidécider devant public. Rende rado wauwa, riwatsahe riwauwe, ze famille zahao hewe. Kariri ya Mnyezi Mngu. Kamzia, ba mwende hata ngamdjiyao. Heli ikao vraiment kapvatsi mwanadamu djo paro djo karadhi nanyi. Parce que ngarikozao ne zidjilio harumwa entsi. Ngaritabihao ne zifanyishiho harumwa entsi karidja haraya. Sha pvahe ye namna ya udéclarer. Pvahe ye namna ya urongoa. Sha mdjihundru nyontsi pia, ngamwambao makalima ikao yatsu ya kiubinadamu. Mndru kado répondre violence par la violence. Ibidi rifikiri heli ya ulancer message. Ibidi hani mndru afikiri heli ya urongoa. Sha mdjihundru nyontsi pia, la plupart yanyu kamtsu penser. Hewe, ngasi harumwa ntsi ndziro. Ngasi harumwa ntsi ikao pvo udjiri ukrimu mwindji rahana Komori. Wana wendji wa Komori walo harumwa entsi inu, wafu pia wafanywa règlement de compte. Wana wendji hana usiku ngatsongo pvaiza makiyesu yo sa Komori. Ngamwe excité wo mtowe roho. Ngamwe excité wo muwe wandru. Haini mwanadamu udjo ufa harumwa entsi inu, ngamdjo amba nganyi ma responsable, eka wo tsi mndru ndanyi. Karika radhi raramene combat, radunge combat, hambapvi, pvwatsina makalima ya kiviolence. Ba hunu ngapvo sharia. Na Komori kautsi sharia. Hunu ngapvo sharia, na Komori kautsi sharia. Eka ramba Komori kautsi sharia, c'est parce que ngapvo wanadamu wendji wafungwa pvwatsufanyisha mahakama. Eka ramba Komori kautsi sharia, riwono Faina haulawa jusqu'à maintenant kadjafanyisha mahakama. Ye izo ndizo nyi mwandzao nyi mlo hunu Farantsa. Mlance message devant public. Mlance message devant public. Mwambe ukaya nariundjiliane, s'il vous plaît. Haini mndru nakentsi yake tranquille yafikiri. Nge yaheye harumwa ze réseaux, yababuhe, ba ngampvuwa umwaha. Kamtsushinda mwadjibaliya. Haini mndru yadjuhe le message yahe yabidi yayilancer. Mwezingara ze micro nganyina heni ndji. Nasi ngaridjo ukaya, ngasina wananyasi mabedje yabidi Mnyezi Mungu yawavukishe, insha Allah. Yariredjeze, ani, wadje na muo hwandza ha Mnyezi Mungu. Hauka walanda usira amini ko masudja. Hauka wo wasi. Sha tsi nda nyi mlo hunu mrauwao, yuwe kamna uri hadaya. Nyi mlo hunu mbabuhao, kamna uri hadaya. Ye masudja nde mabedja. Sha leo, wanadamu zihu na zuhi mdo applaudisse, ikao vraiment ye solution ndo udjuha, mtsahe wanadamu, ze famille zahao. Nde wandru walo harumwa ezi, mdo subuti mwarongoa mwamba ukaya namwatsahe mfanye règlement de compte. Ili mwauwe, est-ce que wo ubinadamu? Est-ce que ye solution ndiyo? Heni udjo ulala hadjifiya, hau heni udjo ulwa wandziani, yapvo namdo djo ke ma responsable ndanyi. E ma responsable ndanyi. Hauka izo tsi ndrongoo zabidi makalima yabidi yambishihe devant les médias. Na wakomori wendji wadjuse mihono pvala. Wamba ukaya oui, mi ngami partant ya utsaha rifanye règlement de compte, ewe. Ngaridjo hufa rentsi, rirentsi. Ze video zinu zike tarehi. Ngaridjo hufa ze video zinu, wana hatru djwado zangaliya. Ngaridjo hufa e wadjuhu wadjwado zangaliya. Kari limite e makalima riyambao harumwa ze réseaux sociaux. Ba ridjuwa ukaya e gouvernement ngapvo ndrongoo mbi zidjiliyo. Ridjuwa ukaya kapvatsi mahakama. Ngapvo wananyasi wendji wafungwa. Ye mabedja wanu wende avec fierté. Hawanile ntsi hao. Rahi mabedja udjenda Abdallah Abdou Hassan nge magobani. Abdallah hakawanile ntsi, hakaudungwa na wanadamu watimizi 1000 et 2000 et 2000 de personnes. Abdallah Abdou Hassan hafungwa, nyi mwamba ukaya mwarenga Abdallah ngamdjo wona, Abdallah nge magobani. Est-ce que hafungulwa? Sambi nge magobani. Est-ce que hafungulwa? Salami nge magobani. Est-ce que hafungulwa? Mwananyasi Shamwini na Farhani ngwao magobani. Mnyezi Mungu na wa protéger, insha Allah. Wavuke, ye ntsi rihundre paix harumwa entsi. Sha ngamwona ka ye solution ndo udjuha sontsi pia. Msubuti, nyi wakomori wendji wa hanu. Mwaka harumwa place, je sais pas, ila place de la République de Paris, je sais pas où. Mdo ishiya makalima, mdo ya applaudisse makalima ya utowa roho. Nasi ridjuwa ukaya Komori, ngapvo watsongo ulowa, ngapvo waufumao, ngapvo watsindzwao, ngapvo wafungwa, bure. Randzo état de droit. Ye état de droit mwitsahao nyinyi, règlement du compte. Hewe, wanu ngapvo sisi rimwambiao ni ya ukaya, ho hufa si kari compte. Mnyezi Mungu ndo ridjo mri ya waye she. Hauka wende mwinyi urenga e roho ya mwanadamu. Yapvo ho mlongozani unu tsi upeu. Ngamlongozo wahu wangu, wazee wahangu, wadzadze hangu. Ikao mkapari mwamplodise fikira mbi. Ridjuha ngaruwanao na mbi zilio harumwa entsi. Ridjuha ngaruwanao na ufudjari ulio harumwa entsi. Ridjuha ngaruwanao na udictature ulio harumwa entsi. Ngamono ke solution, ndo udjuha nyi mlo hunu Farantsa, mdo tsahe wanadamu ikao kwatsi ndanyi, mdo wauwa. Mdo tsahe wanadamu ikao ngwao harumwa le djamvi, ngwao harumwa gouvernement, mdo wauwa hunu Farantsa. Mdo wafanya règlement du compte. Mdiwa zaka hunu, ze armes ngazizunguliao. Mdiwa zaka wana walo hunu, hani mlo kena bunduki. Heni udjo ulwa wa motso hamba ndanyi. Ngamandzo mke ma criminels dje gouvernement. Ngamandzo mke ma assassins dje gouvernement. Est-ce que ngamono ukaya iyo solution? Kamlimite, kamfikiri, kampvunguza mbapvi ze heni. Nami ngamdjo ukaya heni mwanadamu urongoa yapvo, uwo ngena usiu. Hezi djiriyo. Sha, eka ngawe na usiu, ngwandzo uwane ne adversaire waho, kudja ani wakuhundru, haukaya kudja djo paro bali ya nvu, kutsudji contrôler, ushinde uwe adversaire. E adversaire, uwo mndru mfikiri heli wandru wamreme. Kantsi cinéma Alvaro. Qui arrête de tes conneries. Conneries de quoi ? N'importe quoi. Parce que ngarapvo vaut mieux qu'on pense ce qu'on dit. C'est pas normal, udo amba ukaya, ngadjo fanya règlement de compte. Pvanu we cinéma wewe. Ba ike nga ngudja ta photo. Ngaso ulaba. Qui arrête de tes conneries. Ngwambilio réalité ka c'est pas normal. Mndru yahe harumwa i média. Yado amba ukaya na ndo dungi walo hunu ndo wawa. Rantsi, va au diable. N'importe quoi. Hutsatsaya ngoto mna bwabwabwa. Sha kudja djo subuti undjili. Wala unihimili. N'importe quoi. Va au diable, sale. Non, désolé. Moi, j'aime pas insulter. Ngamtsongo bloquer ula we swafi. N'importe quoi. Djindru hama ndali nul tsona akili. Kutsudjipvenuwa waonesa ze sura zaho, ka wewe ngawe content. Pvwado fanya règlement de compte. Mdo uwa wandru. Eka ngawe content. Ya udo towa roho. Wandru wahudjuwa. Sha ngufanya adresse ya kipira tutsatsaye. Udo amba ulaba. S'il vous plaît, Wakomori watukufu. Heni mwanadamu urongoa harumwa réseaux sociaux. Urongoa harumwa ze place de la République. Ene ngo urongoa harumwa ye réseau. Na keradhi. Tena wambia ukana yake makini. Makawande mama madrasa waluhamba ahlan wa sahlan na shatsu luhamba kana ngwa heni na Jérusalem, hauza. Hello. S'il vous plaît. Wende madrasa wasome. Izo mimi nandzo nambe. Jour na wambia ahlan wa sahlan shatsu luhamba wa kahunu wa tsulu. Ahlan wa sahlan, ngami en direct mkana baraka. Merci beaucoup. Bahari wo wa Fumbuni. Ye hadisi. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Narifanye, s'il vous plaît. Heni uheyo, harumwa réseaux sociaux. Ni wanadamu, warongoa harumwa ze place. Wa manifesteo, waelewe ya ukaya, ritsidje rike hama wanu raba ma dictateur. Ritsidje rike hama ndanu wamba wanadamu ma criminels. Ritsidje rike hama nde gouvernement. S'il vous plaît. Namlimite ze message zahanyu. Ba ze message izo ba hata Mfarantsa yazishiya. Ngudjo mrengani, ngudjo mfungani. S'il vous plaît. Narifanye namna heni udjoka urongowa ya limite makalima. Ramba ngaritsaho état de droit. Na état de droit ngaritsaho harumwa gouvernement ikao wanadamu wendji wafungwa. E mahakama ngayo mayi. Wananyasi wende avec fierté. Wabaliya amani na usalama wasihe mabedja. Wende warengwa wafungwa. Sha ngapvo namna yabidi ri lance ze message. Pvatsina u lance message ya ki violence. Sha ritsidje ramba makalima ya utsonga, heni udjo ulwa wa hunu. Wandru wadjo hamba ndanyi daula ya haki. S'il vous plaît. Hauka makalima yambishiha. Ngamsubutu nambe pvanu yo tsi makalima sha ubinadamu. Horongowa makalima ya ukaya devant tout le monde. Wanadamu nyontsi piya mreme makotsi ukaya naridji regrouper, ridji décider, rido uwa mdzima ha mdzima, owandru walo harumwa ezi, ze famille zahawo, u iyo, lo tsi kalima la ulamba, harumwa public, hawa public, s'il vous plaît. C'est vrai, wananyasi warengwa wafungwa. Sontsi piya ritabiha. Ngarandzao état de droit. Ngarandzao yentsi yahatru, heni wakati wadjo lola voti, ye udjo voti wa zakoli yahundra, insha Allah. Izo ndizo radjo handza. Ngarandzao mahakama yake mema. Ngarandzao maesha ya buraihe. Ngarandzao si wasaya, haini mndru udjo hamba nguso Komori, yake tranquille harumwa entsi. Sha karidjadjo handza, mdo lancer makalima mayi, hama nda wala wanadamu ikao walo wayi harumwa entsi. Epvanu ritsohamba ukaya, ngarandzao état de droit, wala ngwarumiao violence, sisi ngarandzo rumie violence. Nyi kamtsuone hasara. Nyi mlo hunu Farantsa ikao hula kahutsi sharia Komori. Sha hule sharia ngisho. Hunu ye sharia ngisho. Sha, baike ngapvo sharia, sha pvo udjiri, ufudjari à chaque jour. Wana wendji watsongo ulana. Wanadamu wendji watsongo ufumana. Ngamdiwazao ya ukaya. Haini izo mwambao ngizo enregistré. Haini izo rambao ngizo enregistré. Karika radhi eka mndru halemewa, yaziya yado penser, nge harongowa. Ba haini urongowa ngarambao ukao ngwaona usiu ne zadjiri harumwa entsi. Haini urongowa ngaridjo ukaya ngwaona usiu, he zidjiri harumwa entsi. Izo sisi ngari accepteo. Izo sisi ngari kubalio. Sha, ze message zahanyu ngazidjao nayi. Ze message zahanyu ngazendao nayi. Ze message zahanyu za ki violence, baada ngapvo violence au bled, izo kazidjabidi nyinyi mrépondre par la violence. Sha ikao bidi wafanye stratégie za ushinda, ye mabedja, wahundre ushindzi. Sha tsi message za criminalité. Na message za uka heni udjo ulwa wa actuellement. Hunu Farantsa, ngetsodjo hambwa ndanyi. Iyo message handza nimwambieni watukufu. Ikao, wahe, ani, ye daula ya uhaki, s'il vous plaît. Hauka ndanyi. Kam maîtriser makalima. Wila shiwahili salam. Kari maîtriser makalima riambao. Karidjuwa ritsike hama ndawala, ritsike hama belu, eka ngurongowo. Ritsike sawa ne majuji waili. Wasubutu hamba ri e mabedja wa mérite waremwa 20 ans, Mngu naripvwene shari sha e majuji wala. Bala majuji ikao Mnyezi Mngu hawahentsi zo mndro wa jahannama udo wavulie. Ye mabedja kwadjarumwa ni wandru wa daula haki. Ye mabedja kwadjarumwa ni ma opposition. Ye mabedja ila association ya wana, mawatwani ya wahentsi. Ye mabedja kwadja négocier dawe na wandru. She mabedja wadjitolea avec fierté. Na nyandzo na mahaba ya udjuha wa waniye ntsi. Wasi Komori kwadjabala mzinga, kwadjabala hata hindru, sha wabaliya zihanywa zahawo. Wende wambe makalima marahafu, wambiye wa Komori waelewe. Ye daula wa perturbeha, ba waono wana walo massage, hauka e mabedja wo massage. Ye mabedja kwadjasa Komori wadeya, sha wasi Komori haweleze maraya. Ye daula kwatsina makalima ushinda waeleze wandru, wadjihundru ngwarumiyao violence. Iya pvo nyinyi ngamkontsiyo hunu, mlance message za kiupeu, na message za kiviolence, na message za kicriminalité. Hama ndizo ye daula wafanyao. Mdiwaza ka hunu mndru tsodjwa halala hafu. Mdiwaza ka hunu mndru tsodjwa haremwa ni bisi. Mdiwaza ka hunu mndru tsodjwa hafumwa. Kamtsuyelewa ya ukaya haini udjo hundrwa ni problème hunu, idjo mkinishiha, nyi wandru we daula haki, mwambilwa ka ndanyi. S'il vous plaît. Kariri ya Mnyezi Mungu. Kamfikiri ndro eka ridja pvanu. Eze video zinu ngazidjo urifunga. Eze video zinu ngazidjo uripviha prison. Eze video zinu ngazidjo uritria harumwa ajali. Hasibabu nde makalima mayi. Ritsiwone wanadamu watsongo ufunga wandru Komori. Randze rike hama ndawo. Makalima mendji muyambao mtso ufikiri izo mwambao. Yo nde makalima hangu nadjo mtafadhwalini, s'il vous plaît. Yo nde makalima hangu nadjo mwambiyani, s'il vous plaît. Nyi wandru maduhazi mwatimizi 40, 50 ans. Tsi 40, 50 ans, 60 ans. Kamdo mesurer makalima. Ritsirongowe dja Msaidie. Ritsirongowe dja Belu. Ritsirongowe djo wasaya. Rarongowa heli ikao ngedjo ka différence ya hatru ndasi nao. Iyo nde message yangu nadjo mtafadhwalini. Iyo nde makalima nadjo mtafadhwalini. Nyontsi piya hayini wakati mwenda mwazingara micro mrongowao kamtsufikiri. Kamtsuloleya heli ya hwamba kalima. Ngamtsongo kana usiu mdja mwandiso rapviha makalima ikao hayini mwanadamu yabidi yaishiye, ibidi yambe swala Muhammadi. Nganimwambiyoni swala Muhammadi. Swala Muhammadi, s'il vous plaît. Heni udjo kamba makalima nare, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yalaani shetwani yakayo upande mhono msheni ya tlemare. Mnyezi Mungu yarinike itifaki ndjema. Be makalima, kalima lo ufunga. Kalima lo ufunga mndru. Kalima lo ufunga mndru. Izo ndizo nadjo mwambiyani. Kamkaradhi, ratsaha solution, rahundra namna ya ushinda riréussisse yentsi yahatru yavuka. Rahana makalima ya violence muyambao. Rahana makalima yahamba uka naridjidécider. Naridjidécider, ba ngaridjo ze famille zahao, rende rado wauwa. Pvanyu mkiya pvo mreme kontsi, subhanallah. Mmono nono, yentsi huyafisha. Mndru bani hamba ba, yahamba hafu. Ka Mnyezi Mungu atsomrépondre à la seconde, deuxième jour. E izo mmonao, lo urépondre mal par le mal. Lo hamba makalima helilo. Maudu pvwake mndru ikao mdjomba hahe nge directeur. Maudu pvwake mndru mdjomba hahe nge ministre. Maudu pvwake mndru mdzadze hahe nge gouverneur. Yaulawa Farantsa. Djiyamba ka ndanyi. Est-ce que ngamwonao ka wo binadamu? Est-ce que ngamwonao ka yoyo ndjema? S'il vous plaît. Heni mwanadamu yarambwa ukaya ye combat yimdépasse, na reculer un peu, yatsahe solution, heli ya utransmettre message. Heni mndru yarambwa ukaya ye roho nge pvuwa mndru hasibabu nde zembi zidjiri harumwa yentsi, na reculer, ya pvumwe, ya respire, rana udja pvanu, yadje yende hors sujet. Hau yende hors jeu. Parce que wendji wahanyu ngamwendao hors jeu. Ngamwambao ndrongoo mbi zatsubidi mzambe. Ngamwambao makalima yatsubidi ikao makalima yao ngadjo urifunga. Ngamwambao makalima ikao hayini mwanadamu ngudjo amba subhanallah. Ngamwambao makalima ikao wanadamu ngwadjo amba iwanu warende. C'est ça, Shamsia ma sœur, Shamsia Ali. Shamwini harengwa. Farahani harengwa. Abdallah nge magobani. La plupart wanadamu wendji ngwao magobani. Bishara nge porte disparue. Swabahudini nge porte disparue. Sultani nge porte disparue. Naritsahe solution, wananyasi wavuke. Baanda si ngasi Ulaya, ngasi harumwa état de droit. Naritsahe solution wananyasi wariwaswili wanono. Naritsahe solution wananyasi wahundre ushindzi. Sha si uheya pvanu rudamba ukaya naritsahe ze famille za wandru walo wende harumwa gouvernement, rido wauwa. Yao tsi makalima bidi riyambe. Yao tsi makalima, s'il vous plaît. Yo udjoka uniyenga na niyengesha, yo nde réalité. Yo nde vérité. Kalima linu lo, ani lo ufunga mndru. Zinu nyi shahidi. Narifanye namna heni udjo yarongowe. Yadodjuwa heli yarongowao. Narifanye namna heni uzingaro micro. Yadovumwa nge yo lancer message. Sha narangalie. Depuis rangu wakati ye victoire yaho mdji wa Ikoni wahe mabedja yafanyishiha, kamdjaona swabaha na bishara mahala nikao ndo waliyo. Hasibabu ye daula wahimiliya ha shari ngwawatsahao. Yapvo si wandru wa waombeleya dua. Sha si tsi wandru wa udjusa ma pancarte libéré, libéré. Izo ziramba depuis 2 ans à 3 ans, kapvatsi ya libérewa. Iza bidi hindri, mkontsi wa mahadisi, wa utsaha namna uwananyasi wavuke, insha Allah. Ritsahe namna uwananyasi wavuke, insha Allah, wahundre ushindzi. Sha ze menaces izo kazitsurengeza. Ze menaces izo kazitsulekeza. S'il vous plaît. Mtsinelewe nayi direct yahangu. Namwelewe réalité ne vérité. Nariziye makalima mayi. Eka mkubali mdjoziya ye mikontsi ya ndrabo iyo, mhadisi discrètement, ya utsaha namna ya ushinda ra affronter combat. Ibidi mdaze, mziye mabundjilio, ritsahe namna yani, ya wa affronter ye combat. C'est ça kana baya. Ngasi wawomba dua. Ngasi wawomba dua Mnyezi Mungu ahifadhwi mabedja. Hauka heni mwanadamu udjo heya pvanu ngufanyo menace gouvernement apvasa actuellement. Wallahi, wo mwanadamu wa pewu. Sha ngasi wa ukaya ye gouvernement i renversewa par stratégie. Ye gouvernement mu affronter par stratégie. Sha ho affronter par des paroles de haine. Nasi wananyasi ngwao hula. Nasi ze famille zatru ngizo hula. C'est pas normal. Ngamdjuka wanadamu wendji, ikao nimrongozaoni, kamna uka d'accord na message yahangu, sha s'il vous plaît. Namrentsi ze message za ki violence. Ba ye hanywa, yamba mhono hanywa, ngama yatsimba mhono kashindi ufikiza. Haina mbi udjo uzamba he hanywa yaho, iyo déjà ngiyo signature validée. O mhono waho kona ushinda ufikiza. S'il vous plaît. Namziye nyi déjà mwasa mwa dépenser ha. Namziye nyi déjà msa mlona mwa déranger wananyasi warengwa, neze famille zahatru, pvwentsi ilo harumwa taabu, ritsahe namna ya ushinda ra affronter calmement, tranquillement, ye mabedja wavuke, Abdallah Abdou Hassane yavuke, e wafungwa pvo wavuke, rana urépondre haine par la haine. S'il vous plaît. Nariki wanadamu. Désolé, parce que mina mguu. Tsiona katsi nge serviette. Désolé watukufu. Ngamdjo niswamihi. Haukaya ye message inu naifanya pvanu, nde video naiona yafanyiwa Paris, ya haine, ya uonesa ya ukaya narifanye, ritsahe eze famille zahe le djamvi lilo hunu lidofanya règlement de compte. Iyo kedjabidi mzambe. Eka ngamdjoka uzifanya, mna mzifanye par discret. Eka kweli. Sha ho kantsi mzambe en public. Iyo ndrongo ndziro. Yo tsi makalima bidi muyambe. Hewe daula hake. Karitsaha stratégie ndrwadjina, ra changer mwendo ikao ndo mlo nuwo. Ra affronter gouvernement. Rahana udo ndjia helilo. Be helilo ngari ya mpireo. Wala ngwao Komori ngwao pvo hao. Ye gouvernement. Ngwarilendao izo wandzao. Ngwafanyao izo wonao maswilaha. Ibidi ritsahe namna ya ushinda riwa affronter. Shi makalima mayi yanu katsuwashangaza. Hauka eka Azali ibidi yashangaye, ibidi yashangaye depuis longtemps. Naye katsuriya. Yapvo ibidi pvwafanyihe stratégie na uomba ze dua yo nde ya mwando. Emba hindru ya mwando nde ze dua. Ye mabedja wavuke. Iyo nde ya mwando. Mnyezi Mngu yavukishe mabedja, insha Allah. Swabahu na Bishara na Sultwani mahala ili waliyo watsiparisiwa, wavuke. E walo magobani washililiwa le plus vite possible. Hauka Mnyezi Mngu nde mwandza nvuu wahe she. Heli ye gouvernement wadjikaza ukaya ngwaona nvuu, ngwaona jeshi. Qu'il pleut, qu'il neige. Ngapvo djana wa yindzi, Djabar. Ikao, wo nde mwinyi upveha AVC. Wo nde mwinyi upveha paralysie. Mnyezi Mngu Djabar. Wo nde mwinyi upveha wade à la seconde. Usiku wa djana, tsiparwa ni mdzadze mtukufu wa Erdarasa. Hamba Thuram, namnombeleze dua. Narombeze dua bo Thuram. Ye mdrumme hangu, ye mdzadze wangu djo kapvo yanishili. Halawa hazini, hadjo dahoni, haniwono bandani, hanambia chéri tsilemewa ngamwendo naele. Ni préparer mba hindru yapvo nile. Ndje nile kasa tsiela. Ola mdrumme handjia o salle de bain. Hele hayele. Ola mdrumshe hamlindia roho mshanani kadjaroha. Namangaliye. Hamlindia roho mshanani kadjaroha. Pendant 2 heures de temps. Ola mdrumshe kadjaelewa. Hende harumwa mshana. Hele fukoni kadjamwona. Hele hula kadjamwona. 2 heures de temps, zabaki mshanani. Hende harumwa mlango wa salle de bain. Ola mdrumme, haishe mdrumme, ngunyenywe manyo, c'est-à-dire, hama nguro mafiro. Kadjaelewa. Hareme hata mdrumme hamba ntsina ushinda, pvanu ntsinda nguha, ntsina ushinda ndjuhe. Hula ndo mshanani. Ola mdrumshe hapare mwana, wafanya hata watweke ula mlango, ani wavundzo mlango. Wahundru, ye mdrumme havurihe miyomo. Wahundru mhono uvurwa. Iyo nde ezi ya Mnyezi Mngu. Iyo nde ezi ya Mnyezi Mngu. Namnadje Mnyezi Mngu yatsudjudjuwa ucorrectionner ye zumbe zahe warendao ye ntsi nayi. Ze bari hindri ritsudjuwa uka harumwa ze dua Mnyezi Mngu yapiniso wanadamu ikao wabali ya shari harumwa entsi. Ze bari hindri ritsudjuwa womba Mnyezi Mngu ye mwandza nvuu Djabari wahe she. Sha ribaliyao message zaheni, rizambao harumwa réseaux sociaux. Ikao ridjoka inu ntsi ndziro. Ikao ridjoka inu ntsi ya pewu. Ramba uka wana wendji waulowao, wadjiwao. Ikao mdo vumbua règlement de compte. Mdo vumbua règlement de compte harumwa réseaux sociaux. Mdo vumbua règlement de compte devant tout, ani, toute la population comorienne harumwa ze places publiques ze malemana. Ngamwonao uka yoyo ndjema. Conseil yahangu, tant que mi mwanashe wanyu hule. Mi mwanashe wanyu hule. Mi mwanadamu mwaka urongoa harumwa mkontsi wa Paris. Pensez, s'il vous plaît, eze paroles mzambao. Ritsi répondre violence hama ndele daula izo wafanyao. Ritsi répondre makalima mayi hama ndizo daula wazambao. Ritsi fanye mbi hama ndizo daula wazifanyao. Ye réponse yahatru ndasi ne daula, leka rende hata mhundru mbari kwamba état de droit, wakati ezo règlement de compte, zende zadoka ya Komori. Sha règlement de compte Farantsa, c'est pas normal. Règlement de compte hunu manga, za udo hamba ngadjo ufanya, ngadjo uwauwa, ngadjo uwatsaha. Yewe, ye utsi makalima bidi rido yamba. Ye utsi makalima bidi rido yamba harumwa réseaux sociaux. Iyo nde message yahangu, ngamdjo nsamihi, eka mwono ukaya, yapvo tsi ndjia nayi. Ngamdjo nsamihi, eka mwono ukaya, kedjabidi nizambe, sha ngamwambioni watukufu. Ngamwambioni watukufu wahe daula ya haki, s'il vous plaît. Reposez-vous un peu l'esprit avant ya urenga micro, hau na uheya en direct. Ridjo comment? Ridjo ka wa affronter ya lui. Comment ridjo ka wa affronter dictateur? Comment ridjo ka wa affronter gouvernement? Sha ngamina message ikao vraiment ntsouri ya Mnyezi Mungu. Monisa ukaya, vous êtes pareil comme le gouvernement comorien. Iyo nde message yahangu. Je suis tellement désolé. Namnisamihi, eka tsindjiya nayi, hau eka tsirongowa nayi. Mnelewe ya ukaya, karido limiter makalima. Karido limiter eze paroles. Heni urongowa pvanu yarongowe, kadjuwa heli yarongowao. Ritsibaki Farantsa, no wananyasi ngwao Komori, ye mabedja. Rado hamba message za wakute ya cher. Hauka ngamdjo ukaya, Mnyezi Mngu djabari nde wa protéger. Sha tsi ndasi. Sisi karina ushinda ri protéger, karina ushinda rifanya tamba ndrongo. Ndo omba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yawavukishe. Wari waswili, wabale ushindzi, uka déjà wahundru ushindzi, raili wasihi Komori. Iyo victoire 1. Deuxième victoire, wahundru ushindzi, nda wafanya omkontsi wa Ikoni. Troisième victoire, wahundru ushindzi, raili wo ma Mandela. Ce sont des Mandela comoriens. Sha andzani mwambieni nyi gouvernement. E mabedja wao kwadjabali ya baya. Nyi gouvernement. E mabedja kwadjabali ya mizinga. Nyi gouvernement. E mabedja kwadjabali ya zononde. Nyi gouvernement. E mabedja wadja ha mwendo wa amani harimwa entsi. Izo ndizo djukandza rimwambieni nyi gouvernement Komori. Wo uhara, wa ukaya wana mwadjo shinda muwazaye, wamshindeni harumwa falsafa, na makalima mdja uhara. Vraiment nyi wanadamu bizarre. Sha ipvo djukandza rimwambieni. Laissez les mabedja tranquilles. Ye mabedja wao kwadja, ani, eka wanadamu warenda ne harumwa entsi, wao ngwao harumwa entsi iyo ngamwadjuwao. Eka wanadamu watowa roho ngwao harumwa entsi iyo, watowa roho ngamwadjuwao. Eka wanadamu warenda ye ntsi iyo, massacre ngamwadjuwao. Ye mabedja kwatsina hata wafanya. Ye mabedja kwatsina mbi wairenda. Ye mabedja kwatsina misère waifanya harumwa entsi. Wadjuwa ukaya baike mdjuha wanyu nyontsi pia nyi gouvernement. Mwende à la table devant la population comorienne. Ye mabedja wadjo mshinda ni falsafa ya makalima. Sha mrambwa ukaya ngwashindo wa mobiliser ye maraya wa Komori ha makalima marahafu. Mdjuha mrindrindra. Mdjianyi wadeza roho. Mdjihundru nyontsi pia. Ha, watoto wala vraiment, Mnyezi Mngu hawanika makalima marahafu. Washindwa ramener ani ye population. Isho nde sha mtabisha ni zéro. Sha ngarimwambieni ya ukaya nyi gouvernement. S'il vous plaît. Passez, ani, na mrie Mnyezi Mngu. Na mrie Mnyezi Mngu, na mpense Mnyezi Mngu djana wa iza yariumba. Mdodjuwa uka pvwaka wendji na wendji harumwa ze gouvernement kwawatsi. Pvwaka maraisi wanga. Pvwaka Said Mohamed Cheikh. Pvwaka Ali Swalihi. Pvwaka Ahmed Abdallah. Pvwaka wanadamu wendji taki. Engwao ndahu. Wawaswili ya waumba. Yewo wa uluya pvo Ali Imamu Ghazali. Président Mkomori. Enga weswili ka ngodjo ka ubaki hata 2030, hau 2024. Ye kutsona kaye ndjema, ndo ufanya mkontsi, mwelewano, waho ni wa Komori, ili wandru waka à l'amiable. Haukaya, ketsina nde raisi wa daula, ketsina ministre, ketsina gouverneur, ketsina raiya, rihimiliana ho hambilana ndrabo, na makalima mayi, sha mdiwaza ukaya, wo usilamu wamba ukaya, faut pas répondre au mal par le mal. Mndru kadodjibu mbi dju mwa mbi. Worendwa nayi bo mwanadamu fanya namna hata e mwanadamu ahurenda nayi. Umonkeze. Umlipve ndro ngudjo djonela nayi. Epvanu woyi ntso mrenda ndjema. Hadja hanilipvi mbi. Izo nde za Sambi. Sambi harende Azali ndjema. Azali hamrende mbi. Idjo mkinishi ha Sambi yalawe yapvo. Yatsimlipve mbi. Raili ye fundi wa dini. Raili ye mndru ye mbaba mlezi. Yakane imani yaone ya ukaya. Hunifungu, hunitorture, pendant maha na maha. Yalawe yapvo yaone ukaya, tsina uhulipva mbi, ba hunirende mbi. Hauka ngamdjo ka mi shumbe, ngamdjo lawa. Mtrume Muhammad haulwawa, hatabishiwa, harendwa kufuru zindji. Na Mtrume Muhammad kadjadjibu mal par le mal. Mtrume Muhammad hangalia ya ukaya, wanu wanirende nayi hauka ngwao wadjinga. Wanu waniuwa haukaya ngwao wadjinga. Vaut mieux niwarende ndjema. Laallaka owana hao ngwadjo paro djuelewa, hao ngwadjo usilimu. Izo ndizo labidi rifanye. Rikane roho nkuu, rikane hikma, rikane iman, rike rende par la réserve. Faut pas abuser ya udorongoa makalima ya haine harumwa réseaux sociaux, ya udoamba uka ngardjo uwa, ngardjo utowa roho, non. S'il vous plaît. Ritsambe makalima ya helilo devant toute la France. Devant tout le monde. Devant toute la population comorienne. Rido hamba ukaya narende ratsahe ze famille zahawo. Mndru kadha ngawe yapvo, mndru kadha ngawe yapvo. Rende rado wauwa. Ngamdjo ukaya eyambe makalima yawo. Uwo mwanadamu ikao wandzo entsi yahe, yazidjilio nga ani, ngazidjilio nayi, hadjihundru uka katsina choix, sha maîtrisez-vous, s'il vous plaît. Maîtrisez-vous. Ngamdjoka kudjambe heli lo comme ça, huzamba hasibabu heni, huzamba hasibabu siu, hezidjilio harimwa entsi, sha maîtrisez-vous, au lieu de parler des messages haineux, urongoa makalima vraiment, ye daula Kifarantsa wo yaishia, wadjo mettre en prison. Non, c'est pas bien. Hata mpaka leo yapvo, désolé. Eka itsoka tsirongoa nayi, hauka tsamba makalima mayi, ngamtsaho samaha, nyi watukufu wahe daula ya haki, mdodjuwa ya ukaya ye combat, ibidi mshandje méthode, mtsahe namna ya wibalia, ili mréussisse, ba ye méthode yo mwaibalia depuis là jusqu'à maintenant, kamtsuhundra marunda, itso tsi regret, kamtsuhundra marunda, itso tsi dju upasheo, haukaya, e mapatriote ma Mandela wahatru, nde mabedja, chapeau, ngasi ndasi nao, na Mnyezi Mngu ngudjo wavukisha, haukaya wangona victoire, wabala victoire, na uka wariredjeyi, ngaridjo enda rawarenge ha paipo, ngaridjo enda warenge ha roho ndjema, rike ndasi nao, hauka wo ndo wanadamu rabidi ritsanganye. Ndasi nao, hauka wo ndo wanadamu wandzao yentsi, ha ukweli. Hata mpaka leo yapvo, désolé, swamaha ngamtsaho, heni yaelewa naye message yahangu. Yapvo ngudjo niswamiha ukaya, ça se pourrait ukaya, tsamba ngamdjeleze ndro tsidjeleza naye. Heni yaelewa ndro message yahangu, na ipartage wasaya yaone, laanlaka ewarongoao nayi, ritsitso shenke zambi. Ngutsodjwelewa ukaya, woyi handza yambe ndro, sha hamba nayi, hau hahamba ndro, na rirenge, haukaya woyi mwana Mkomori. Hakusudiwa.